0-0. Ira lau bakha. Tenga böi halö dalifusöra. Böi halö dalifusöra ba lö, ba lö. Au, au. Sorry, na, Bu. Bangun itu, Gefe, murah kota. Ayo, Budi. Bagus, bagus. Asyik. Awas. Awas. Lau, he. Halo, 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 halo. Over kiri kanan. Ya. Itu. Salah. 4-1. Lewa. Offside, offside. 4-1. Eti, 5-1. Masuk. 1-5. 2-5. Ira bola, 5-2. 2-5. Hana. Oke. Iya. Ya. Sorry, Bati. Sorry, sorry, sorry. Sorry, Abi. Sada arusin dulu bisa. Leo. Jadilah kehendak. Tambah satu. Tambah satu. Tidak bola. 6-9. Bola poin, 7-9. 8-9. Masuk bola, tidak bola, 9-8. Ya, ya, ya. Sorry, bro. Sorry. Halo. Ale, ba ya, Bang. Ayo, lawe. Guru agama, dah. 9-9. Afi au. Tidak bola. 9-9. Gagal. 12-9. Dia masih meja itu. Sorry. 12-11. Poin. Yo. Bola poin. 13-11. Tes ya, tes, tes. 11-13. Langsung jauh. Ya, oh, bato-bato. Jadi. Jadi kan benar. 12-13. Salah. No poin khöra, 13 khöra. 12-13. Halal. Bola pindah, 12-13. Bola-bola side kiri da'ö. Side kiri. Side kiri. Ya, ya. Loi. Mama. Sali gaya. Bola poin. Woi, subur. Oke. Oga. 14-12. 14-12. 13, 13. 14-13. Ya. Masuk, masuk, masuk. Ya, iya, Pak. Jus, jus, ekonomi. Sasar, sasar. Ya, pas lah itu, 5 menit. Tes, tes, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Iya, boleh main gigi. Au, au. 2-2. 2-2. Fagölö 2-2. Au. Au. 3-2. Lasua 2. Mana kago? Pindah, pindah, pindah. 2 Lasua. Oke. Lö lewat. 3 Lasua. Aduh. Masuk kolam. 3-3 Lasua. Lasua 3-3. Set.